போறியா போறியா ஐயா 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 வீட்டுல அனுப்புறதுக்கு எவன்ட்ட சம்பாரிச்சு வச்சிருக்க? எவன் சம்பாரிச்சு வச்சிருக்க? அழுகாத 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 அழுகாத. Hai sobat, kembali lagi bersama Ekstrada di Cerita Film. Terima kasih sudah klik video ini. Ekstrada doakan semoga kita semua sehat dan sukses. Pada kesempatan kali ini, Ekstrada akan menceritakan sebuah film yang berjudul Film ini terinspirasi dari kisah nyata tentang kehidupan desa pedalaman. Seorang penguasa desa menindas dan menguras tenaga mereka hanya untuk memperkaya dirinya. Demi bertahan hidup, mereka mengonsumsi tanah kering dan keajaiban pun terjadi hingga mengubah hidup warga desa. Tanpa berlama-lama, kita langsung saja ke alur cerita. Dan jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe agar channel ini terus berkembang. Film ini dimulai di kota Pudukkottai tahun 1966. Pada saat itu, seorang warga nampak emosi dengan penjahat dalam film. Tambi menginfokan bahwa itu hanyalah settingan, bukan karakter sesungguhnya. பயன்பட்டாலும் பயன்படுமே அப்படின்னு பார்க்க போனேன். நம்பியார சுட்டா சாமி அவசகந்த பாக்கி சாமி Ibu Tambi pun tidak bisa menahan tawa mendengar kelakuan warga pedalaman. Melihat Tambi menganggur berbulan-bulan, sang ayah menyuruhnya untuk mengambil tawaran temannya yang kerja di pemerintah. குழந்தைகளுக்கெல்லாம் படிப்பு சொல்லி கொடுக்குற வாத்தியார் உத்தியோகம். Tambi menolak karena sebagai seorang sarjana pendidikan, Tambi tidak mau menjadi pelayan sosial di pedalaman selama 6 bulan dan akan tetap menunggu loker di kota. சுத்தமா நல்லா இல்ல. Dengan pilu, Malai menceritakan setelah 6 bulan Tambi akan menjadi PNS dan rasa sakit Malai kepada mertuanya akan hilang. Sang mertua sering menghina Malai karena cuma seorang penulis koran biasa. ஓங்கி ஒரு அப்பா அப்பலான்னு தோணும். ஆனா அந்த நேரம் பார்த்து உன் மாறுத்திடத்துல உனக்கு உத்தியோகம் வாங்கி கொடுக்குற அளவுக்கு உங்க அப்பா சம்பாரிச்சிருக்கல சாமி. Malamnya, Tambi yang tersadar berjanji akan membalas kebaikan sang ayah karena telah menafkahinya selama 25 tahun. நீங்க சொன்ன ஊருக்கே நான் போறேன்ப்பா. Pada saat itu, menjadi PNS adalah pekerjaan berkelas. Di lain sisi, di perbatasan desa Kandedutan Kadu, setelah melakukan pemujaan, seorang pria kasta atas akan memesan batu bata untuk membangun pabrik tebu. Pada saat penyerahan DP, tanpa diduga, JP melempar batu bata di tengah mereka. JP menunjukkan kualitas batu bata desa Kadu yang kuat. JP pun menyindir kualitas batu bata milik Krishna yang pernah rubuh pada saat membangun jembatan. Melihat JP mengambil kliennya, Krishna hanya bisa terdiam. Desa Kadu adalah daerah tandus yang tidak cocok untuk bertani. Untuk bertahan hidup, 90% warga desa Kadu dari anak-anak hingga orang tua bekerja kepada JP. JP adalah seorang juragan tanah yang mengupah warga desa untuk membuat batu bata.
Sesampainya di Kadu, Kumar hanya tersenyum dan tanpa berkata meninggalkannya. Walaupun seperti orang dalam gangguan jiwa, warga desa tetap mengizinkannya tinggal. நீங்க பெரிய மனசு வச்சு தங்கறதுக்கு இடம் கொடுத்தீங்க. Mendengar tujuan Tambi, tabib menceritakan bahwa untuk membayar pinjaman pernikahan saja, warga desa harus bekerja seumur hidup melunasi hutang, dan sebagian besar para anaklah yang membantu melunasi hutang. Beruntung Tambi diizinkan karena akan mengajar para anak setelah selesai bekerja. Nani, வந்திருக்கிறது பாத்தியாராண்டா. Tambi pun harus rela tinggal di kandang kambing jika ingin tinggal di desa. Dengan setengah hati, pemilik kambing berbagi tempat dengan Tambi. Setelah selesai merapihkan, Tambi menemui para orang tua. Malangnya, mereka mengabaikan tujuan Tambi dan menertawakannya. இவரு நம்ம ஊருக்கு வாத்தியாரா வந்திருக்காரு. Kemudian pemilik warung teh memanfaatkan kepolosan Tambi. Dengan membayar Rp5.000, Madi akan menyiapkan makan siang dan malam yang lezat selama sebulan. Tanpa pikir panjang, Tambi pun setuju walaupun gaji guru honorer Rp10.000. வாங்க சார். இல்ல ஒன்ட்ட வாங்கினதுதான். வாங்கி 2.5 வருஷம் தான் ஆகுது. 2 வருஷத்துல சீல கல்யாணம் என்னமா பண்ணும்? நீ எல்லாம் சம்காலம் தான் விடுதா. Tambi nampak kecewa karena makan malamnya hanya terdiri dari catni dan cabai hijau. Bahkan lebih parah dari menu anak kosan. Tambi yang emosi minta uang makannya dikembalikan. Dengan santai, Madi memberitahu jika ingin makanan mewah, Tambi harus nambah biaya lagi. Sebelum jam 5 sore, Tambi mencari para anak desa untuk mengingatkan mereka ke sekolah. Malangnya, mereka semua tidak tertarik dan pergi menjauh. Bagi mereka, lebih baik kerja siang malam ketimbang belajar membaca dan menulis. Rahul yang sembunyi menutup wajahnya dan kabur. Dengan cepat, Tambi mengejar karena ada sumur di depannya. Tambi yang tidak bisa berenang meminta tolong para warga. Walau Rahul selamat, sang ibu menolak Tambi jadi guru anaknya. நீ நல்லா இருப்பியா? நாசமா போயிரும் தமாளே. ஐயோ, வீடு பாத்துட்டு இருந்தியா? கேளு தூக்க மாட்டேன். Sesudahnya melihat Kamal sedang makan tanah kering, Tambi dengan spontan memukulnya. முளைச்சு 3 நாளா ஒரே பேச்சு பாரு. Melihat ayah Kamal datang, mereka pun bersandiwara. Dengan pilu, Tambi memaksa untuk membersihkan kandang kambing dan mengambil air di sungai. இல்லப்பா, நான் வெளிய இருந்துட்டு கல்ல இருக்க வந்தேன்ப்பா. Ayah Kamal akan membakar Tambi hidup-hidup jika berani memaksa mereka lagi. Dalam suratnya, Tambi menceritakan semua keadaannya dan minta maaf karena akan pulang setelah gaji 1 bulan diterima. Tambi merasa niat positifnya hanya dipandang sebelah mata. சவுக்க முடியாமல இந்த லட்சணத்துல எப்படி இந்த பிள்ளைகளுக்கு பாடம் Di saat Madi memberikan makan siang, Tambi yang kecewa meminta Madi untuk jangan memasak lagi karena Tambi akan keluar dari desa ini secepatnya. சார், Setelah memberikan makan, tanpa rasa malu, Madi mengambil semua bahan masakan yang baru dibeli Tambi dari desa sebelah. Tambi yang emosi tidak bisa memukul Madi karena khawatir warga akan salah paham. Tanpa disangka, Madi memasak makanan yang lezat dan komplit. Madi minta maaf karena makanan yang kemarin hanya untuk memberitahu bahwa di desa ini masih banyak warga yang makan dengan catni, cabai, dan garam. Entah kenapa, hati Madi merasa bersalah karena Tambi memiliki tujuan yang mulia namun tidak diperhatikan.
Agar Tambi tidak pergi, Madi siap menyediakan makanan yang enak setiap hari. Ayah Madi begitu heran karena mencium aroma yang lezat, namun hanya diberi catni, garam, dan cabai. Entah kenapa, lagu tentang pasangan dunia akhirat membuat hati Madi tersentuh. Madi ingin Tambi memberitahunya jika lagu tersebut diputar kembali. கூப்பிடுறேன். JP yang datang mengingatkan para pekerja agar pesanan bisa dipercepat dan jika sampai telat maka mereka akan menerima konsekuensinya. கல்லு கொடுத்தாவணும் புரியுதா? Mengetahui Tambi adalah guru, JP menyindir bahwa para anak akan selalu memilih uang ketimbang belajar dan menghitung. 1 bulan berlalu, tukang pos datang memberikan paket. போல இருக்கு பாப்போம். Di saat Tambi tengah menghitung gajinya, Kumar terlihat tidak suka karena Tambi belum mengajar 1 anak pun, namun sudah menuai hasilnya. Dalam suratnya, ayah Tambi tidak keberatan jika sang anak pulang, namun Tambi akan terlihat seperti pecundang. Di tengah malam, Tambi begitu takut karena Kumar nampak menyeramkan. Kumar memberitahu bahwa dirinya akan pergi dan meminta Tambi untuk tetap tinggal. Tambi hanya mengabaikan karena Kumar seperti orang dalam gangguan jiwa. Esoknya seluruh warga desa berduka karena Kumar telah pergi selamanya. Tambi penasaran dan ingin tahu kenapa Kumar sangat dihormati. 20 tahun yang lalu, Kumar adalah seorang musafir. Pada waktu akan mendirikan tenda, Kumar terkejut dengan cahaya di tanah dan mencicipinya. Entah kenapa tanah tersebut ada manis-manisnya dan membuat kuat. Sejak saat itu, Kumar mengeruk tanah dan menjadikannya pondasi untuk tempat tinggalnya. Seiring berjalannya waktu, para musafir lain ikut menetap dan mencampur tanah berpasir ke dalam masakannya. Sialnya, para anak banyak yang terlahir cacat akibat tanah tersebut. Sejak saat itu, warga desa berhenti mengonsumsi tanah dan membuatnya menjadi batu bata. Karena butuh api untuk mengeringkan batu bata, mereka menebang pohon dan akibatnya sebagian besar lahan menjadi tandus. Kumar pun seperti mendapatkan karma karena telah merusak ekosistem hutan. Namun di luar itu semua, Kumar orang yang hebat karena mengajarkan tabib pengobatan dan warga desa menghormatinya atas jasa-jasa Kumar terdahulu. Di lain sisi, mereka mencuri radio karena penasaran dengan suara di dalamnya. Di saat akan dibongkar, Mani membuangnya ke dalam air karena Tambi datang mencari. Ayah Madi begitu marah karena putranya mencuri barang milik Tambi. Walau miskin, warga desa tidak pernah mengajarkan anaknya untuk mencuri. Warga percaya dengan tidak mencuri, maka alam pun akan menjaga desanya. Dengan cepat, Tambi melerai karena air tidak masuk ke dalam mesin dan bisa hidup setelah dikeringkan. Melihat daun sirih berekor kembar, Madi nampak senang dan tidak menjual daun sirih tersebut. Setelah 1 bulan menganalisa, Tambi memberitahu bahwa para warga telah ditipu oleh anak buah JP.
10.000 batu bata yang telah dihasilkan warga desa hanya dihitung setengahnya. Jika bisa membaca dan menulis, setidaknya hutang warga desa kepada JP bisa lunas dengan cepat. அங்க இருக்கிற பிள்ளைங்களுக்கெல்லாம் பாடம் சொல்லி கொடுத்தா ஒரு சர்டிபிகேட் கிடைக்கும். Seminggu ini, warga desa telah membuat kurang lebih 2.500 batu bata. Jika sore nanti anak buah JP mengatakan yang sebenarnya, maka Tambi akan pergi dari desa. Menurut kepercayaan, jika daun sirih ekornya kembar dijadikan kado dan dibuka di tempat, maka mereka akan berjodoh. ரெட்டை மூக்கு வெத்தல முக்கு வெத்தலையா? ஆமா 2 மூக்கு இருக்குல்ல. Sialnya, Tambi tidak percaya dengan mitos. டேய் பல்ல இதுல அமுக்குடா. சோமசுந்தரா. இங்க இதுதான் சாக்கு. Merasa tidak enak, Tambi meminjamkan radio miliknya dan meminta Madi untuk mengembalikannya esok hari. சோமசுந்தரா வாத்தியார் கதை சொல்றாருன்னு. Di saat selesai menghitung, anak buah JP memberitahu bahwa minggu ini warga desa hanya menghasilkan 1.500 batu bata. Dari 2.500 batu bata yang dihitung Tambi, setidaknya ada 1.000 yang dikorupsi. நமக்கு தெரியாத கதையாடா வாத்தி சொல்ல போறான். போடா. அம்மா ஏமா எதுக்குமா கை கழுவி விடுற? Merasa telah dibohongi, Siva memohon dan mengizinkan Tambi untuk mendidik anaknya. Sejak saat itu, para orang tua memaksa anak mereka untuk belajar. Setelah memahami karakter para anak, Tambi mengajarkan mereka layaknya seperti sedang bermain. Teman Tambi yang sudah menjadi PNS memberikan beberapa perlengkapan sekolah dan imunisasi kepada mereka. Entah apa yang merasuki, Madi mengungkapkan rasa sukanya. எனக்கு அண்ணாலும் பண்ணிக்கிறீங்களா சார்? Malangnya, Tambi menolak cinta Madi. 1 bulan berlalu, JP datang menemui mereka. Dengan spontan, para anak berdiri memberikan hormat. JP begitu kecewa karena bulan ini produksi batu bata menurun setengahnya. பிள்ளைகளை படிக்க அனுப்பலாமே. Siva memberitahu karena anak buah JP korupsi, warga desa memutuskan para anak untuk belajar. JP tidak usah khawatir karena para orang tua akan kerja siang malam untuk mencapai target. போறப்ப எழுந்திருச்சு நின்ன பசங்க. Pulangnya, Tambi meminta mereka untuk tetap fokus belajar dan jangan berdiri. கோணலா எழுதுற. உனக்கு 2 கோடு நோட்டு தான். Di hari berikutnya, Tambi tidak terima melihat para anak buah JP mengeluarkan semua perabotannya. Tanpa ragu, mereka pun memberikan pelajaran. என்ன கேட்க மாட்டியா? Melihat gurunya disakiti, Mani mencoba untuk membantu. Dengan gelap mata, sang ajudan menghukum Mani. Aksi tersebut membakar emosi para warga.
Habib merasa takut karena JP dan para ajudan pasti akan menagih hutang warga desa. Dengan marah, JP meminta warga desa untuk mengembalikan semua hutangnya dalam 1 jam. புறம்போக்கு நேரத்துல எங்க அப்பன் குடிய மத்துனதே என் குடும்ப பிரயோஜனப்படணும்னு தான் திமிரு வச்சு போச்சா அனுப்புறதுக்கு எவன்ட்ட சம்பாரிச்சு வச்சிருக்கா எவன் சம்பாரிச்சு வச்சிருக்கா Dari kejauhan, Krishna menghampiri mereka. Di sana, Krishna akan membayar semua hutang warga desa dan tidak akan korupsi. Mendengar hal itu, para warga bersedia mengabdi kepada Krishna sepanjang hidupnya. உங்களுக்கு நான் காலம் பூரா கண்டிருக்கிறேயா. JP menginfokan bahwa sebagai Pak Lurah, JP berhak mengusir warga desa karena tidak mematuhi perintahnya. JP menakuti mereka karena warga desa hanyalah pendatang yang tidak punya sertifikat tempat tinggal. இது என் ஊரு இங்க நான் வச்சதான் சட்டம். Tanpa diduga, Ayah Tambi datang berkunjung. Malai menjelaskan bahwa JP hanya bicara omong kosong. Menurut undang-undang, barang siapa telah tinggal puluhan tahun dan merawatnya, maka warga berhak menempati tanah tersebut tanpa intervensi dari siapapun. Melihat kalah anggota, dengan penuh dendam, JP meninggalkan mereka. பத்தி எரியும் போட நேத்து வாங்கினது பத்தலையா? புடிச்சு மரத்துல அடி வச்சு விடு. ஆமா Malai mendadak datang karena Ibu Tambi selalu merasa khawatir setelah membaca surat dari Tambi. நானும் நேரா வழங்கமேன் பஸ் ஸ்டாண்டுக்கு வந்தேன். Malai dan istrinya telah menggadaikan surat tanah agar JP bisa dengan cepat menjadi PNS. Sebagai rasa syukur, Malai akan sembahyang ke kuil suci dan menunggu Tambi di perbatasan desa esok hari. நல்ல செய்தியோட தான் வந்திருக்கேன். Esoknya, Tambi memberikan radio dan meminta Madi untuk menjaganya. Madi tidak bisa banyak kata dan akan merawat radio Tambi seperti bagian hidupnya. Mengetahui Tambi akan meninggalkan desa, para anak memohon untuk jangan pergi. Dengan berbohong, Tambi akan kembali dalam seminggu. இல்லப்பா அண்ணன் ஒரு அவசர வேலையா ஊருக்கு போறேன். Setelah kembali nanti, Kamal ingin diajarkan perkalian dan pembagian karena penjumlahan dan pengurangan sudah dikuasai. Setelah berhasil mengejar Tambi, Mani memberikan uang hasil kerja kerasnya untuk dibelikan beberapa buku pendidikan. Mani pun ingin Tambi mengecek nama ibunya agar bisa dijadikan tanda tangan. Tambi tidak bisa berkata dan hanya bisa memperbaiki satu huruf yang kurang. காவுக்கு Setibanya di perbatasan, dengan minta maaf, Tambi membatalkan kerja jadi PNS. Uang ini adalah upah, keringat darah, dan air mata seorang anak untuk dibelikan buku pelajaran. Jika Tambi meninggalkan mereka, maka itu akan membuat Tambi bersalah sepanjang hidup. Alih-alih kecewa, justru Malai mendukung kemurahan hati putranya. Malai akan sangat bangga jika Tambi bisa mengubah desa tersebut menjadi lebih maju. Sesampainya di gubuk, Tambi terkejut karena Madi tertidur di samping makanan kesukaan Tambi. Esoknya, para anak desa meminta anak buah Krishna membayarnya dengan benar karena mereka sudah menghitung jumlah muatan dengan baik. அக்கா 1 4 5 3 கொடுத்துட்டு வச்சுக்கன்றா. இந்த அப்படி எல்லாம் இவன்ட்ட வாங்கிக்க. Demi bertahan hidup, Tambi mencoba membuat batu bata seperti yang lain. Sialnya, Tambi tidak cocok dengan kerjaan tersebut.
Mengetahui Tambi menolak jadi PNS, para warga sepakat akan mencukupi kebutuhan hidup Tambi agar Tambi bisa fokus mengajar anak mereka. Di saat Madi membagikan teh ke para pekerja, tanpa disangka Tambi ingin dibuatkan makan bukan hanya hari ini saja, tapi untuk sepanjang hidup Tambi. Dan film pun selesai. Secara keseluruhan, film ini layak ditonton. Film ini ditujukan untuk anak-anak di seluruh dunia yang tidak mendapatkan pendidikan yang layak. Setidaknya dengan bisa membaca dan menghitung, praktek kecurangan para oknum bisa dicegah. Terima kasih untuk kalian yang nonton video ini sampai selesai. Sekian ulasan alur cerita film kali ini. Jumpa lagi di video selanjutnya. Dan salam.